ako ang isa ka amigo guys. Kita ka na? What's up mga mananaw? Nanapunta sa atong vlog no karon. Kaniya ang vlog nga this is Pak Nern. No, niluto tag ubul-ubul. Uy! What's up mga ka-this is? No? Nanapunta sa atong vlog nga bag-o karon. Karon magluto tag batikon. Ay, pinakalamig nga batikon sa tibuok kalibutan. Yummy hotdog may tame. This is tama na nga itong mga higala. Okay, sugdan na nato. Let's go! This is I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite. bagong style sa pagmarinate sa silupin. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. Pagpas laki rag tubig. Oh, kwandong kahoy. Ha? Ang atog yung na babasibahot ng taog kayo. Pakatabi na binang baga. Oh, job day. Sip. Masa na ito? Lagi ni pantat. Lagi. Nilihok to kayo na. Kasi Babs. Ni ana ho. Laom kayo na sip. Ako na nang gikutkot. Are you sure about that? Oh? Kuha na ba saya no? Oh, wala ganit pasayan. Ganit pasayan Babso. Naganit sa'yo. Pero pasayan Bart. The lone survivor. Pasayan. Ito nigimok. Lahi ang gimok ka ni Ron. Wala mo na tubig kagay na gud. Ako mo na wala. Gusto mo ni yawa. Wala eh kato ng mamang daghan kay nang nakuha na ko nana. Mga mamang na. Daghan ng mamang nana. Diya po na habitat man na nila. Na habitat nila. Iya na imong kamot ituyok para hindi pa rin mo isda. Kung nagpalubong na na. Ulit ba? Aking kamay, handang ibigay lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Aking kamay. Hindi gulit ba ba? Pinangkuhol may balik natin yung pasayan basta huwag may makuha. Wa oy, mabaw ra man good. Dili pitas dire. Nagpalubong lagi to, nigimok to. Nitang ka na ko. Dai mo til. Tabi. Ambigi mo kamot. Ayo tamaking pasayan. Patay naging pasayan, diha gid ng mga tabakan. Ambi mong kamot para makapababa ka ba. Lagi naanay ang bula na puno. Bula gyud? Wa oy. Tarong ba? Wa lagi. Oh, dagan. Una ba na? Una ano na? Kasing ganig kasilit to. Lapyat, sige ba? May pamingwit diri dati. Wala gyud. Sanay mo donlog mo na isda na na. May danlog dire. In case alas. Ito na. Cool. Dito dapit. Muna Aman. Dito dapit ka. Wa lagi oo. Likay to. Wala gyud. Kaya kang
Sino ba yung anay dire? Ang gani, kumita gani. Pwede kindi Bart. Wala, liki. Yung tuwa yung kinkintanan. Kini, sip, kini. Kini. You stupid. Gahi na. Wala na yan. Di, ngita ta ka to. Yawa! Pagdam? Yan. Dong, musta naman dong? Kita na. Say. Guys, nami bagong recruit guys. Oh. Hawa na dia kay dilikaw. Kara guys, you know. Mura nag-assassin. This is